coj peb tuaj saib qhob ntxhiab tsheb cav na, thiab lawv yuav pob li cas rau peb saib. Ub, dais no rub na. Pob ntseg no tshiav li no. Tsheb cav yuav cov mob xwb thiab yuav cov maj tham tiag tiag ces yeej tsis yog siv li no na. Xub xub siv lub cav no ua ntej na. Cov lub no yog lub tshiav kom lub xub xub tus tus lawm, mam li mus muaj ib lub cav rau thiab ka das xais tshiav thiab. Lub no mas nws tus hniav mas lawv hu phed no tus hniav. Tus hniav no tshiav tau li no ces nws mam li muab ob daim thiab ka xais coj txhua no thiaj li yog. Saib no yog kom tsheb xu npus thiab yog kom maj tab tham tiag ces nws tsis yog ua no mas thiaj li na. Yus cia li rho kiag thiab ka das xais txhuam xwb no ces tus tau tias lub xub ntawd tsis tus no ces yus coj los siv los tsis kam ntev nws tsis khov na. Nws tsis maj tab tham raws li Lisa lawv ua tuaj na yom, ces nws lub tsheb tsis xu npus na. Koj coj peb hlis xwb ces rov qab ncho qua na. Koj tshiav tus tus no tas lawm ces koj tsuas yog rho thiab ka das xais txhuam du xwb no ces koj ua ib ua tau siv tau ces yeej xu npus thiab maj tab tham. Cov no tos ces muab rho no ces yuav nqa mus rau lub nrad na, lub nrad mas thiaj lub cav pob na, lub no mas tsis yog cav pob na, lub no mas nws tshiav nws kho kom lub xub tus tus, lub xub sib haum thiab lub no. Lub cav pob tiag tiag mas yog lub sab nrad na, mas coj nej mus saib sab nrad thiaj yog na. Cav pob no mas thiaj yog cav pob na, saib na. Lub no tau tias nws yog tshiav kom lub xub ntawd tus tus xwb. Tus ntawd mas yog phed no, nws tsis yog tshiav lub xub ntawd kom tus tus. Kom nws tshiav tas lauj, lub xub tus lauj ces mam los ua li no na, mam los rau lub cav nws pob na, tshiav kom dub dub na. Leej twg ho tsis tau pom no los saib na. Saib thiab, tej thaum tej yus tsheb puas tej thiaj li paub kho thiab thiaj li paub tias kho li cas tsheb thiaj li zoo tsheb thiaj khov thiab. Tshiav no, tshiav kom dub, tshiav kom dub kom lub xub xub no tus tus thiaj li. Kuj muaj khoom ntau kawg thiab no tus tij laug no lub hab kuj muaj khoom ntau kawg thiab no saib na. Saib no kuv yeej pom no khoom kho tsheb ntau ntau. Tej no kuv yeej pom no yog kawg cam tag nrho. Siv tau tsheb loj tsheb me kho tau tag nrho na, hais li hab no muaj khoom online ntau tas zog na, tseem nrog tsheb cav txoj pob, hauv cav xwb ces txoj pheej siab ne. Lawv dag dag, kawm tas noj tooj noj hlau los yog tij laug mus los no lub hab no txoj pob kho cav xwb ua tau txhua yam na. Peb tuaj kho tsheb ces yog hab loj ces xus xus yog lub no hab loj. Yog txoj pob puas cav ntau kiag lawm ces yuav siv txog hoos xiaj hoos ke ntej ces yeej nkag hauv no ces yog ib qho tsis tau tuaj tus kuv tuaj sawv daws na. Tab tom pob thiab rau lub cov nqa tus kho na, lub xub xub no. Yog tias leej twg tsis tau pom lub hab no los yog muaj tsheb puas tej coj tuaj kho ntawm no na, tsheb loj tsheb me kho tag nrho na. Peb niag los saib no xwb na, los yog peb mam rov qab los saib dua na.